Diyos marahay na aga po, tawag sa mga kakasalon. Enot na tawag, Chris Anton Dominic C. Baldeo, 32 anyos, soltero, kang Room 12, Park Royal, Jade Drive, San Antonio, Pasig, Metro Manila. Aki ninda Rolando Reyes Baldeo, asin Maria Diveca Tasara Camo. Buot mag-agom ki Corina Isabel Veron Kiachon, 29 anyos, Daraga, kang Lot 3, Block 5, 16th D, San Felipe, Naga City, Camarines Sur. Buot mag-agom ay aki ninda Emmanuel Bayona Kiachon, asin Victoria Margatines Veron. Enot na tawag man kinda Emmanuel John Cabang Lampa, 30 anyos, soltero, kang Block 12, Lot 2, Grand Home, San Roque, Antipolo City, Rizal. Aki ninda Manolito David Lampa, asin Mona Lisa Ibanez Cabang. Buot mag-agom ki Leslie Florendo Balane, 36 anyos, Daraga, kang Block 1, Lot 3, Deca Homes, Granville 2, San Felipe, Naga City. Aki ninda Hermes Montero Balane, asin Charito Solitza Florendo. Oscar Sardina Jr., 25 anyos, soltero, kang Zone 5, San Felipe, Naga City. Aki ninda Oscar B. Sardenya and Jocelyn Cedeño de Hito. Buot mag-agom ki Maria Catherine V. Junela, 23 anyos, Daraga, kang Zone 3, Kagliliog, Tinambak, Camarines Sur. Aki ninda Jerry A. Junela and Nemia B. Valenzuela. Edwin Marlon C. Basmayor, 37 anyos, soltero, kang Villa Francia Subdivision, Calawag, Naga City. Aki ninda Edwin Basmayor asin Milagros Peña Cabrera. Buot mag-agom ki Ann Margaret A. Madrid, 36 anyos, Daraga, kang Bagumbayan, Bula, Camarines Sur. Aki ninda Edgar Ray Madrid asin Mercy Antioquia. Ian Cleed C. Renolayan, 33 anyos, soltero, kang Lot 27, Block 6, Villa Karangahan Subdivision, San Felipe, Naga City. Aki ninda Rolando R. Renolayan and Maria Victoria E. Contreras. Buot mag-agom kilali Melissa R. Palma, 32 anyos, Daraga, kang 44A Peña Francia Avenue, Naga City. Aki ninda Jose Melicio M. Palma Jr. and Rosela M. Rosales. Aldous Tam Moraño, 23 anyos, soltero, kang Zone 6, San Felipe, Naga City. Aki ninda Ronaldo N. Moraño and Marilu J. Tam. Buot mag-agom ki Rudelin Romano Pornelosa, 29 anyos, Daraga, kang Zone 6, Bagong Sirang, San Felipe, Naga City. Aki ninda Rodolfo O. Pornilosa and Salvacion S. Romano. Rixian Rodel Angelo Ortañez, 30 anyos, soltero, kang Lot 9, Block 5, 16D Park Village, San Felipe, Naga City. Aki ninda Rodel Lojares Ortañez and Jean Abellada Ricafort. Buot mag-agom ki Maritoy Net O. Nebreja, 27 anyos, Daraga, kang Parkview Village, San Felipe, Naga City. Aki ninda Edmar de Leon Nebreja and Charmaine Santa Rosa Ondis. Runel Pabuaya Brugada, 28 anyos, Daraga, soltero, kang Kilometer 5 Zone 7, San Felipe, Naga City. Aki ninda Rogelio Brugada asin Jean A. Pabuaya. Buot mag-agom ki Mercy Mitra Moral, 28 anyos, Daraga, kang 37-7 Camia Street, Quebrac Drive, Bagumbayan, Naga City. Aki ninda Francisco Moral and Maria Teresa Mitra. Kung si isay man po ang may naaaraman na makakaulang sa pagresibi ninda nin banal na sakramento nin matrimonyo, tulos man pong magdulok sa satungkura paroko o magdyan sa opisina kan parokya. Salamat po.
Diyos marhay na agaliwat po mga tugang. Ngunyan po ay kaanom na diminggonin pagkabuhay liwat. Ang tema, ang danay na pagbabago sa tabang kang Espiritu Santo. Ang mga apostoles iyo ang nagpadagos kan misyon ni Jesus na darahon ang mga tao sa kaligtasan. Ang Espiritu Santo iyo ang nagaantabay sa saindang paghingoha na mautob ang saindang katungdan na ipagrokyaw ang marahay na bareta. Nagantabay ang Espiritu Santo sa saindang kahigosan na palakupon sa kinaaban ang grasya na gikan kay Jesus. Sa selebrasyon kan Eucharistia, ipamibi man niyato na magdanay sa satuya ang pagantabay kang Espiritu Santo. Ang satuya pong celebrante mayor iyo si Reverendo Padre Felipe B. Colvera III. Matindog na po ang gabos. Sa ngaran ka nama, asin ka naki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang grasya ni Jesucristong kagurang nanta, ang pagkamuot kan Dios, sin pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo ka bos. Asin sa imong Espiritu. Maray na aga sa indo ka bos, mga tugang. Diyos marhay na agaman po, Father. Ako untas itong mga kasalan, tangani magkanig o kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, sin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang ng tan Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawada ang itong mga kasalan, narahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
maheraka, kagurangnan, maheraka, kagurangnan, maheraka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga tao marahay ang buon. Inuumaw mi ika, inurupyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Pulikan dakula mo kamurawayan, kagurang na Diyos, hadeng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang nan aking bugtong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, kodero kan Diyos, hakikan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aasa mo pakimaheran. Ika na nagtutukaw sa too kanama, kaheraki kami. Ta ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urong kahalangkaw. Hesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, gibuha kaming magselebrar sa maorop na katigayunan, kaining mga aldaw nin kaugmahan na samong ginigibo, sa kaumawan kan kagurang na nabuhay liwat. Tanganing ang samong binabalikan sa pagrumdom sa gibo, danay niya mong rimpuson. Huli kay Jesu Kristo ang kagurang na niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay as sinagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo Dios, sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Enot nababasahon. Sa paagi kan bunyag, ang mga pagano nagiging miyembro kan kristyanong komunidad. Sa paagi kan sa indang pagtubod asin pagbabagong buhay, inako manindaan grasya nin kagurangnan. Hinanyugon po niya to ang enot nababasahon. Pagbasa sa mga gibon nin mga apostoles. Nagkapira na naglusot hale sa Judea, nagtukdo sa mga tugang, na kundai magpasirkumsidar, susog sa itinogo ni Moises, dai makakaligtas. Ininaging dahilan nin kariribukan, pakatapos nin halawig na pakikipagpaliwanagan ki Pablo, asin ki Bernabe. Napagkauruyunan na si Pablo asin Bernabe, kaiba ang nagkapira sa sainda, magpa-Jerusalem, makihumapot sa mga apostoles, asin mga namamahala, manunungod sa bagay na ini. Pinagkauruyunan kan mga apostoles,
asin mga namamahala, asin man kan bilog na katiripunan, na magpili na nagkapira sa sainda, asin ipadara sa Antioquia, kaiba ni Pablo, asin ni Bernabe. Pinili ninda si Judas Barsaba, asin si Silas, mga lalaking iginagalang sa katiripunan nin magtugang, asin itinao sa inda ining masunod na surat. Ang mga tugang pinapataratara sa mga tugang sa Antioquia, Syria, asin Cilicia, nagikan sa paganismo. Nabaritaan min na nagkapira sa samong mga kaayon, nagparibok sa indo kan sa indang mga hinahagad, asin nakaparibong kan sa indong isip. Mayo sinda nintugon na hale sa muya, kaya pinagkauruyunan niya mo na magpili ng mga delegado, asin ipadara sa indo, kaiba si Bernabe, asin si Pablo, mga lalaking samong minamahal, huli ta idinusay ninda sa saindang buhay, huli sa ngaran ni Jesucristo, na satong kagurangnan. Siring man ipinadarami sa indo si Judas, asin si Silas, sa indang ipapaliwanag sa tataramon, ang samong sinabi sa surat na ini. Pinagmarhay kan Espiritu Santo, asin man nyamo, na dai ipapasan sa indo, an anoman na karga, kundi ining mga talagang kaipuhan. Dai kamo magkakan kan karne, na inatang sa mga anito. Maglikay sa dugo, asin karne, nin mga hayop na itinuok, asin dai magsambay. An mga inilikayan, asin magigibo nindo, kung ano ang tama. Bantay. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pag umawon ka, O Diyos, ninggabos na banwaan. Aawiton po niya to, pag umawon ka o Diyos, ninggabos na banwaan. O Diyos, kahiraki, asin bendisyon ni kami, sumirang sa samo an sa imong lalawgon. Mga dalan mo mamidbid sa kinaban, kaligtasan mo maaaraman, ninggabos na banwaan. Magugma, asin mag-awit sa mga banwaan. Huli ta ikam matanos na hade nin kinaban. Matanos na nagahade ka sa katawohan. Inaataman mo ang mga banwaan sa daga. O Diyos, pag umawon ka nin mga banwaan, pag umawon ka nin gabos na banwaan, bendisyonan giraray kita nin Diyos, sagod na ang gabos na daga, mag-arang sa iya.
An ikaduang babasahon. An kahadean nin Diyos pano nin kamurawayan. An kamurawayan gikan sa Diyos na makakamhan. Iyo ini an ipinahayag kan babasahon. Hinagnyugon po niyato an ikaduang babasahon. Pagbasa sa libro nin kapahayagan. Sa Espiritu, dinara ako sa alituktok nin dakula o na bukid, asin ipinahiling sa sako an Jerusalem. Ang banal na syudad, naghilig hali sa Diyos, hali sa langit. Yaon sa iya ang bilog na kamurawayan ng Diyos, makintab, siring sa alahas na mahalaga, siring sa diamanteng nagkikinang nagarong kristal. Ang mga kudal halangkaw, asin may sarong anghel, asin sa itaas kan trangkahan, nasusurat ang mga ngaran kan kagduwang tribo sa Israel. May tulong trangkahan sa sirangan, tulos sa amihan, tulos sa timog, asin tulos sa sulnupan. An kudal kan syudad pinatindog sa kagduwang gapo, nadara ang ngaran kan kagduwang apostoles na kan kordero. Dai akong nahiling sa santuaryo duman, hulitaan kagurang ng Diyos na makakamhan, asin sa kordero iyo ang santuaryo. Sa syudad na ini, dai kaipuhan ang liwanag nin aldaw o kan bulan, hulitan naliliwanagan kan kamurawayan nin Diyos, ang sa iyang ilaw, iyo ang kordero. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang marahay na bareta. Alleluia, Alleluia. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susog kay San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, ang namumuot sako, maotob kan sa kuyang tataramon. Ang tataramon na sa indong nadangog, bakong gikan sa kuya, kundi sa ama na nagsugo sako. Ang mga bagay na ini sinabi ko sa indo, mantang uya pa ako sa indo. Ang parasurog na ipapadara sa indo kan ama, sa ngaran ko, ang Espiritu Santo, matokdo sa indo kaini gabos, asin ipapagirumdom sa indo ang gabos na sinabi ko. Katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa indo, bakong siring sa itinaot kan kinaban. Day kamo mahandal, day matakot. Nadangog nindo ang sinabi ko na ako mahali, asin mabalik giraray. Kung mayong namumuot sako, kuta na, ipinag-ugmanindo na ako maduman sa ama. Hulitaan ama, urog sako. Ini ang sinasabi ko sa indo. Ini sinasabi ko sa indo bago mangyari. Tanganing kung mangyari, magtubod kamo.
Maray na bareta kan sa tuong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Igwa po daanin duwang magtugang na lalaki na ilo na, o sabihin, mayo na nin mga magurang. Alagad sa inda, iwinalat kan mga magurang ninda an pamana na nagkapiraman na ektaryang daga. Pinadakula na marhay kan sa inda mga magurang, asin tinugo na dahil hindi pabayaan kada saro. Dahil mo pabayaan si manoy mo, dahil mo pabayaan si tugang mong uhod. Both of them were instructed by their parents. Kaya, ang buhay ninda, pagtrabaho sa bukid, sinmayo ning ano man na problema sa indang relasyon, ta husto man ang barangaan, mayong relamangan sa gusi kandaga na nakukuan ninda kada bes na sinda magaani. Kumbaga, fair share ang barangaan kang. For many years, arog kanian sa indang sistema. Sakod na itong nguhod na tugang, mag-agum na, magkaigwanan nin familia, parehas pamanggirari ang sa indang sistema. Ang gusi, binabanga, na tama na barangaan, itinatao duman sa kada saro, ilinalaog kan tugang, kan kada saro, tigwaman sinda ning laagan bodega. Until such time, na naisip ka itong tugang na matua, garo daw ngaya sala. Ako, sulusan na ako sa buhay. Kung ako magadan, babayaan ko man sanaan mga sadiri ko. Hirak man kang tugang ko, na igwanin familia, pigaataman mas dakol na ang sa iyang agom, ang sa iyang mga aki. Samantalang ako, dahil man ako ning labing grabing pangangaipo. Kaya sabi niya, aram ko na ang gigibuhon ko. Kaya pagkakabanggi, makuha siya duman sa iyang bodega, late in the evening, dadaraho niya duman sa bodega kan sa iyang tugang, nagkapirang sakong bagas, o nagkapirang sakong paroy, taaram niya, mas nangangaipo ang sa iyang tugang. Anday niya aram, iyong man palang pag-iisip ka itong sa iyang tugang na nguhod. Ngaro daw nga may sala. Ako, sabi niya, may mga aki ako, may agom ako. Pag-abot kang panahon na ako magurang, may maataman sa ko. Yung pang-agom ko, yung mga aki ko. Samantalang si Manoy, kung magurang si Manoy, paano na siya? Kung dahil na siya makakapagtrabaho, sa inya kukuanon ang sa iyang mga pangangaipo. Kung maghilang siya, sa inya kukuanon ang sa iyang mga pangangaipo. Aram ko na ang gigibuhon ko. Kaya, si nguhod na tugang, pagkakabanggiman, late in the evening, makuaman ng pirang sakong paroy, duman siya sa iyang bodega, ilalag niya, duman sa bodega kan sa iyang tugang. For many years, ina sa indang ginigibo. Asin nahiling ninda, mayo ning ano man na nagkukulang sa buhay ninda bilang familia, bilang magtugang. Kung igwa ng pangangaipo, may makukuha. Pirmi sanang igwa, bastante sana. Until such time, sarong banggi, nagkasabay sinda sa paglaag ka itong paroy na ilinalaag nila duman sa bodega kan kada saro, ilinilipat. They bump to each other. Tapos, naaraman ninda, kaya pala na mayo ni nagkukulang sa samuya bilang magtugang, bilang familia, hulita, ang kada saro sa samuya, nagtatabangan, itinatao ang ano man na nahihiliming maray para sa kada saro. Sinasabi ko ini, ang istorya, magayon na pagurup-hurupan, in relasyon sa mga sinabi ng kagurangnan sa ebanghelyo niya to ngunyan. Nagpapaaram na ang kagurangnan sa iyang mga disipulo. Hulita babayaan na ninda siya. Babayaan na niya sinda. Inaapod na farewell discourse sin kagurangnan. Alagad, bago siya ninda bayaan, ang itinugo niya na sinda magkaminuotan.
Maginom dumanindo nakaaging Domingo, yung mambaga ang sinabi ng kagurangnan, mamimidbidan kan gabos na kamo mga disipulo ko, kung kamo magkakaminuotan. Sa Ebanghelyo ngunyan, iyo man girari ang sinasabi ng kagurangnan, sa iya mga disipulo, antes na siya maghali, antes na siya pasakitan asin magadan. Kung ilalag niya ito sa konteksto kan sa itong selebrasyon ngunyan, antes na siya magsakat sa langit, sa Domingong maabot, yun ang selebrasyon kan pagsakat ni Jesus sa langit. Arog kang sarong magurang na nagmamahal o namumuot sa iyang mga aki. Ang sa iyang tugon, sa iyang mga disipulo, na padagos na magkaminuotan na kada saro. You have to look look after each other sa espiritu kan tunay na gawi nin pagkamot. As in, kung inigigibuhonin niyato sa tunay na espiritu kan pagkamot, then iisipon niyato kung ano ang tunay na makakamaray sa kapwa, sa tugang, sa komunidad. Magayon itong sinabi ng kagurangnan, ipapadara ko sa indo ang espiritu na iyo ang magtutok do sa indo kan gabos na bagay na sa indong gigibuhon. Ang espiritu na magpapagirondom sa indo kan gabos na bagay na sinabi ko sa indo. Igon ang magigiya, igon ang magtutok do sa satuya. Ang kaipuhan din sa nasiguro mga tugang na padagos niya itong aarangon, ang giya kan presensya ning mahal na Diyos sa buhay niya ito. Ang kaipuhan sa nasiguro na kita mamibi na hagadon ang tabang kan kagurangnan kan espiritu niya sa satuya. Siniguro ni Kristo sa iyang mga disipulo, dahil ko kamo babayaan na ilo. Dahil ko kamo babayaan na sulo-sulo. Kaya minsan, mayo ako sa kaibahan nindo. Dahil kamo matakot. Ibaga sabi sa Ebanghelyo, dahil kamo maghandal, ulitan, espiritu, ang presensya ko sa indo. Ang presensya kan ama, ang presensya kan ama asin kan aki, sa indo, sa satuya, pirmi niya itong mamamatayan sa paagi kan giya kan Espiritu Santo. Asin mamamatayan nindo ang presensya kan Diyos sa paagi kan katuninongan itinataon ni Diyos sa satuya. Sa paagi kan katuninongan itinaon ni Kristo sa satuya. The presence of God in us brings peace. Hindi kita mapapatuninong kung we treat one another with, sabi kayan, kung kita mapagsamantala sa iba, kung kita mapaglamang sa iba, kung kita mapag-imbot sa iba, miski igwa kitang makukua, alagad, denanggad kita mapapatuninong. Hulitaan katuninongan na sinasabi ng kagurang na katuninongan na darakan presensya ng Diyos na pirming nagmamauting marahay sa simbahan, sa komunidad, sa familia. Namumutan ko mga tugang, bakong, ang tugon nin kagurang na sa Ebanghelyo ngunyan, sarong paagi nin pag-alok sa satuya, na mabuhay sa maray na pakikipagkapwa sa tunay na espiritu kan pagkamuot. Asin, kung kita nabubuhay sa siring na espiritu, mamauto niya to na ang komunidad pirmi sa nang nagkakasararo, pirmi sa nang nagkakauruyon. Because the Spirit would always work for the unity of the community. Sa inot ang babasahon, igwaning problema sa mga komunidad na Kristiyano during the apostolic times. Hulita, igwanin pagkasinirabutan, nadangog niya ito sa inot na babasahon. Igwaning mga Hudiyo na naging mga Kristiyano na nagtutok do sa kapwa mga Kristiyano, partikular sa mga Kristiyano na hali sa paganismo, na kaipuhan ngayon na sa indong gibuhon ang ginigibukan mga Hudiyo, tangani na tunay na kamo makaligtas. Kaya minsan ang pag-ako kan mga pagano sa pagiging Kristiyano, kaipuhan na sindar circumcidaron. They have to observe what the Jews observe. Kaya ini nagkaigwaning pagkabaranga
sa mga komunidad kaitong panahon kan mga apostoles. Ano ang ginibo kan mga apostoles? Nagtiripon sinda. Nagurulay sinda. Ang mga pamayo kan mga communities nagtiripon sa Jerusalem, tangani na pag-urulayan ang bagay na ini na nagbabaranga sa mga communities kaitong panahon. Nire-resolveran ang anuman na pagkabaranga sa paagin ng maray na pag-urulay. Asin ang pag-urulay, natukukuha ang linaw sa paagi kan giya kan mga tataramo ni Kristo. Ginigirumdum ninda ang mga paagi na ang mga sinabi nin kagurangnan sa sainda. Tinutungkusan ang mga pagirumdum nin kagurangnan sa sainda. Siring na paagi na kung aninda ang solusyon sa mga problema. Kaya nag-ibo ning surat na ipinadara sa mga disipulo, kay Bernabe partikular, kay Pablo, tanganing darahon sa mga komunidad. Dahil nanginindo kaipuhan na i-observe ang mga pinag-o-observe kan mga Hudiyo. Ang importante na kamamabuhay sa grasya kan Espiritu na yaon sa saindo. Alagad igwapanin sa rong tugon ang mga disipulo duman sa surat that they have to observe what the Lord commanded them to do. Sa siring na paagi, sabi sa enot na babasahon, sa huring parte kan binasa niya to, ngunyan, sabi digdi, sa ina ito. Sa siring na paagi, kamo padagos na mabubuhay na marahay. Mag-ingat sa pagibukan mga bagay na bakong susog sa katugunanin kagurangnan. Magayon itong sinabi nin kagurang sa huring parte kang binasa, bantay. Bantay. Mahalaga yan sa buhay kan sarong Kristyano na nagbabantay kita. Tabaka sa laanaan mga gibuta. Tabaka sa laanaan mga sinusunod ta. Tabaka sa laanaan mga prinsipyo ta. Ngayon ang nagiging dahilan pagkakabaranga kan magturugang kan familia, bantay tabaka, naglalamang na kita sa kapwa, huli sa kamautan niya to na pasiguruhon ang buhay ta, na malingawan ta, ang pinakaurog na kita magpahiling nin tunay na pagmakulog sa kapwa, sa tugang. Kaya magayon na perming hinahagad, ang tabang kan Espiritu ni Diyos, nagiyahan kita sa mga bagay na sa tuyang ginigibo. Igwanin Diyos na nagbabantay. Igwanin Diyos na magigiya, na magpapagirundom sa satuya, kan mga bagay na dapat niya atong gibuhon. We just have to ask the help of this Spirit. Tangani na kita, padagos na mabuhay, susog sa paaginin Diyos. Amen. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin kay Yesu Kristo, aking bugtong niya kagurangnan ta. Pinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus sa gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad din mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Mamibi kita sa Ama, sa ngaran kan sa iyang aki, asin hagadon ta sa iya, napabuloson sa to ang balaog kan Espiritu ning katuninongan, ang simbag sa lambang pag-arang, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an Santo Papa asinan mga naglilingkod sa simbahan, mag-ako kan grasya na isabuhay ang ebanghelyo nin katuninongan na sa indang hinaharubay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga naghihigos para sa katuninongan asin pakipag-ulian, bendisyonan asin an kapwa na sa indang masabatan, maulakitan kan sa indang kahigosan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga harong sa satuyang parokya, biyayaan kan kaugmahan asin katuninongan ni Kristo, katuninongan na daikakatao kan kinakban,
Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagsasakit huli kan sa indang pagkagurang, marangan niya to asin sinda magkamit kan katuninungan ni Kristo. Ipamibi niya to sa Kagurangnan kagurangnan. hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing iwaras sa to an grasya nin matuninong asin maugmang kagadanan, na pag-abot kan talaan na aldaw, mautob an satuyang pagtubod ki Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugan sa mong pamibi. O Diyos sa muyang Ama, kay raki ang mga puso ming napupurisaw, asin ang mga isip ming nahuhurasa. Asin warasan mo kami kan katuninongan asin pagkamot kan kahadean na sa imong iniirokan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kang Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang, tangani nga sako sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Ako on manlugod ken kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan umitaas lugod pasiring sa imo ang sa mong mga pamibi. Kaiba kan mga pagdulot nin mga sakripisyo, tanganing kaming nalinigan kan sa imong karahayan, maandam kan mga sakramento nin dakulang kabanalan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong itaas ang mga puso, initaas mina sa magpasalamat kagurangnan. kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano si nakakaligtas, na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon, at ang ngani mas mamoraway na iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Pasko ay dinulot na sakripisyo. Huli ta sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na isinikwal binabago. Kasi ng karahayan kan buhay, ibinabalik sa mo kay Kristo. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugmaan gabos sa bilog na kinaban, pati nga ang mga langito na virtudes, asin mga angeles sa potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamarawayan, daing tapos sa nagsasabi.
Kagurang na ni kanagadan banal, burabo din gabos sa kabanalan. Kaya ni mga atang namimiibi kami, pabanalakan ang buwan kan sa imong Espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, sin pagpasalamat binaa kini, asin tinao sa iya mga disipulos na ang sabi, magako kamo gabos asin magkakan ka ini. Kaya niya sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi pagkuaniyaman in kalis, asing kirari pagpasalamat sa imo. Tinao sa iya mga disipulos na ang sabi, magako ka mo gabos asin mag-inom ka ini. Tinian kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan. Napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadana sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imong kagurangnan kan tinapay nin buhay, sin kalis sin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Sin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Leon, sin kan sa mong Obispo si Rex Andro, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, at sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos sa mga gadan. Dangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimiibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos. Si San Jose, sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, sin gabos na santos, na kaitupan na kapagayagaya sa imo. Magkanigon magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian. Ngangahas kitang magsabi.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimiibi kami kagurangnan. Warasa sa mga aldaw nyamo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na talingka sa kasalan. Sinmanligta sa gabos sa kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas sa si Yesu Kristo. Sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Yesu Kristong kagurangnan, ikana nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hare pagilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan, sin papagkanigwaan na siya mapatuninong asin magkaburonyog. Susog sa imong kabutan, kana nabubuhay asin nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay namapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara, ang mga kasala ng kinabang. Uyan, kordero kan Dios, kaya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo ni kamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram kasana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Mamibi kita. O Diyos na makakamhan sa paman, na sa pagkabuhay liwat ni Kristo, nagandam sa mo para sa buhay na daing kasagkoran. Padakula sa mo ang mga bunga kan sakramento kan Paskwa, asin panawaan sa mo mga puso kan kusog ni nakakaligtas na kakanon. Huligi Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po. Pamibi sa hubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa mo sa imong aki. Si Yesu Kristo sa muyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot na pinalad kan banal na Espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kadayaan mong madatong. Ang sa imong grasya, magbago sa mo na kami daing mapagal sa pagpatalubo kan mga pisog kan marhay na bareta. Ining mga pisog magbago sa kaladman kan katawuhan, sin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga. Napagkatapos daogon ang karatan, ang sa imong kamurawayan magliliwanag sa paman. Ang biyaya kan hubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninungan kan samong paratubos. Sa imo sa muyang Diyos, banal sa paman, ang kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Matukaw po sa kadiit na panahon. Mga anunsyo, enot, magkakaigo po kita nin second collection. Ang kantidad na sa tong itatao tabang para sa pangangaipo kan mga jóvenes na mapartisipar sa National Youth Day sa maabot na Hunyo 10 hasta 14. Iguanin haros 400 na mga jóvenes hali sa Archdiocese kang Cebu, Diocese kang Dumaguete, Talibon asin Prosperidad, nakadesignar digdi sa satong parokya. Lain kan sa indang akomodasyon, pinagaandaman man yato an sa indang pagkakan asin transportasyon, asin iba pang kaipuhan para sa nasabi ng aktibidad. Ikadua, ang Naga Parochial School nagtataonin oportunidad sa mga estudyante na hali sa private asin public school na mga grade 11 na maka-eksperyensya kang inaapod na holistic education nin libre. Maeskwela sinda na mayong tuition asin miscellaneous. Sa mga interesado, igwaning exam nagigibuhon araw-aldaw, puon pa kan Mayo 5, sa oras na alas 8 nin aga hanggang alas 3 nin hapon. Limitado sana ang slots kaini, kaya maghidali na magpalista asin mag-exam. Kung may kahaputan tabi kamo, pwede nindong bisitahon ang Facebook page kang Naga Parochial School o magbisita mismo sa eskwelahan. Ikatulo, we would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Jesus Francis Miraflores, Silvestre family, Francis R.V. Labay, Mercy Napigkit, Nisolada family, Lukison Mendoza, Stanley D. and family, Josefina Ansano, and 2 anonymous donors. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward our generosity 100-fold. Salamat po, Permado, Reverend Father Felipe B. Colvera III, Parish Priest. Matindog na po para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan. Ang Ama, asin anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa pagkamuot kay Kristo. Salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos, salamat sa Diyos, salamat sa Diyos sa kaitaasan.